un niño de tercer año. Sella, bienvenido a nuestra aula de español. Oye, nos vamos a tener una aula diferente. Você va a asistir a una videoaula con Xia Moraima. Y el tema es, ¿tienes hambre? Ella dice, ¿você tiene fome? Con certeza. Qué importante es conocer los nombres de alimentos en español. Para eso, pessoal, yo preciso que você pegue un libro de español y busque la página 47. Acompañe conmigo con mucha atención. Vamos lá. Página número 47, actividad número 3. Escucha lo que cuenta Sofía sobre su rutina alimentaria y marca lo que corresponde. Pessoal, para hacer esta actividad, você tem que ir no site digital y ouvir o áudio número 5. Ahí, a Sofía, ella está hablando que ella come en cada uno de esos momentos del día. Yo voy a explicar para você cada una de esas figurinhas para você conseguir identificar cuál es a que corresponde, ¿tá? En el desayuno, que es el café de la mañana, você olha tres alternativas. Dos meninos, ellos están comiendo leche con cereal. Tem otra figurinha donde tem banana, que es cambur en español. Papa frita, que es batata frita. Ovo, que es huevo. Tem pan. Y por último, tem bolo y leche, que es torta y leche en español. En el almuerzo, o almuerzo también, ella tiene tres alternativas. La primera tiene ensalada, que es salada, tiene espagueti o macarrón, y tiene otra alternativa que tiene arroz, caraotas, papa frita, carne, feijol preto, que es caraota, y patata frita es papa frita. En la merienda, que você llama café de tarde, y en español es merienda, ten tres alternativas. Cambur, pan y ponqué. Cambur es banana en portugués. Ten otra alternativa, manzana, maçã, pan, galleta, que es bizcoito. Y ten la alternativa número 3, que es maçã, manzana, gaseosa, que es refrigerante, y pan. En la cena, que es el jantar de você, tem pizza, tem un sándwich, en español, sándwich, pan con tomate, lechuga, jamón, y você falaría en pan, presunto, tomate, y bolo, un bolo que es torta en español. Antes de dormir, ten leche, ten suco de naranja, laranja, en español jugo de naranja y naranja, y ten un chá, en español té. Você va a hacer esta actividad asistiendo u audio. La página número 49 del libro. Actividad número 4. ¿Qué les gusta? Lee con atención y descubre qué le gusta y qué no le gusta a cada personaje. Luego recorta de la página 7 de material de apoyo la imagen correcta y pega donde corresponde. Gente, aquí, você va a precisar un material de apoyo que está en las últimas folias del libro. Você va a la página número 7, você va a destacar parte de ella. ¿Para qué? Para você colar aquí. ¿Por qué? Cada de esos personajes, que ahí están 6 personajes, él está hablando que él gusta y que él no gusta. Ahí, en esta página número 48, você puede ver que ahí están dos caras, dos figurinhas. Tengo una cara muy feliz. Ahí você, en esa fila, en baixo de ella, você va a colocar. Você va a colar todo aquel que los personajes gustan. Tu otro lado, tiene una cara así. Oh, ella no gusta. Ella no gusta. Ahí, você va a colar a figurinhas que él no gusta. Aquellos alimentos que no gusta. Vamos ya. Yo voy a explicar para você
¿Qué gostan eles cada uno deles? E que não gosta para você conseguir fazer? A imagem número 1 fala assim: A mim me gustan las legumbres, não me gusta el queso. Ele diz: Ele gosta de legumbre, você vai recortar legumbre e vai colocar na carita onde fala me gusta. Mas ele não gosta de queijo. Você vai colar o queijo onde não me gusta. La número 2. A mim me gusta la leche, pero no me gusta el helado. Ele diz: Essa menina, ela gosta de leche, mas ela não gosta de sorvete. Sorvete em espanhol é helado. Número 3. A mim me gustan los panqueques, no me gusta el té. Ele diz: Ele gosta de panqueca, mas ele não gosta de chá. Você vai colar a imagem do chá onde não me gusta. Depois, la número 4. Não me gusta el perro caliente, me gusta el pescado. Ele diz: Ele não gosta de cachorro quente, ele gosta de peixe. Perro caliente em português é cachorro quente. Perro é cachorro e caliente é quente. Peixe é pescado. Ele diz: Não me gusta el perro caliente, me gusta el pescado. A número 5. Me gustan los fideos, no me gustan las gaseosas. Ele diz: Ele gosta de fideos. Fideos são espaguetis ou macarrão pequenos que se usam em la sopa. Ele fala: Não gosto de refrigerante. Esse é a número 5. A número 6. Não me gusta la linguiça. Me gusta la mermelada de fresa. Mermelada es geleia de fresa, geleia de morango. No me gusta la lingüiza, me gusta la geleia de morango. Agora, vamos passar a página 49. Nessa página, pessoal, são duas perguntas. Essas perguntas são pessoal. A número 5. Dice así: ¿Y a ti qué te gusta y qué no te gusta comer? Escribe un texto contándolo. Ahí você va a pegar un ejemplo de la página 48 y va a escribir y você va a escribir qué você gusta y qué você no gusta. Você va a comenzar a hablar así: A mí me gusta y você coloca qué você gusta. Después, você va a escribir Pero no me gusta y escribe que você no gusta. Você va a conseguir escribir en español porque você va a hacer del mismo jeito que está de un lado, en la página 48. A número 6, esa actividad también es personal, esa respuesta. Y dice así: Ahora que registraste tu preferencia, analízala. ¿Son ellas saludables o no? ¿Qué debes hacer? ¿Mejorar o seguir como está? Ella dice: Después que vos escribió en la número 5 que vos se gusta y que vos no gusta, vos se va a analizar. Vos se va a falar así: ¿Será que eso que yo gusto es saludable o no es? Y vos se va a escribir ahí si es saludable o no es saludable. Si no es saludable, você va a explicar aí, será que você vai melhorar ou vai seguir como está? Na número 6, gente, você pode responder em português. Espero que vocês hayan entendido o conteúdo e brilhado na atividade. Beijinho em seu coração e qualquer dúvida, estou aqui para você.